إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلى شيخ سليم ابن سمير الحضرمي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Kemudian kita masih meneruskan mutalaah kitab kita yaitu halaman 14 yaitu tentang fardu mandi atau rukun mandi wajib. Nah ini wajib tahu nih ini ya kah? Sebab itu halaman berapa guru kitab itu? Halaman 5 aja. Nah jadi pada subuh ini kita membahas tentang rukun mandi wajib. Nah jadi mandi wajib itu artinya kada sembarangan kita menggawinya. Ada rukun-rukunnya. Jangan sampai kena kita diisi anak 3, cucu anak mikung, ditakuni orang berapa rukun mandi wajib ndul jarang. Sekalinya gundul kada tahu juga ansupan ya kalau lah cucu anak mikung deh dahano menjawab juga salah. Berapa rukun mandi wajib ya ada 2. Yang pertama gayung ya, yang kedua sabun. Nah luput juga nih ngarannya ya kalau nah jadi sebelum kita mengerjakan mandi wajib, air yang dipakai harus air yang mutlak. Jadi bukan air yang musta'mal, bukan pula air yang mutanajis. Nah jadi banyunya nang kita pakai sagan mandi wajib itu harus air yang mutlak. Artinya air yang suci lagi mensuciakan. Kalau kita beisi bak nanggonol yang lebih daripada 2 kula atau lebih daripada 216 liter ganalnya bak mandi kita nih. Nah itu tanyaman sedikit mandi wajibnya. Artinya kadada istilah air yang musta'mal. Sebab bak nang kita mandiakan itu gonol. Jadi biar kita mandi tadi haratan mengubui kepala, nang bakas kubuyan kepala tadi guguran pulang ke dalam bak situ. Nah itu kada memustakmalkan air itu tadi. Tanyaman sedikit mandinya. Ya kah? Atau kita mandi wajib di sungai.
Nah nyaman juga tuh. Sebab air yang di sungai itu melaut banyak. Nyaman juga di situ. Ya kah? Cuma hati-hati benar ya semalam ya kalau budu di sungai itu. Iya, takokot taksi kuning, hati-hati. Tagayong taksi kuning bujur aja pang, banyak banyunya. Tapi hati-hati jolo lawan nang taksi kuning deh. Atau kita mandi lewat keran. Nah, keran. Kita andaki shower situ. Atau kita andaki selang semeter kah misalnya. Kan langsung melewat keran. Nah, mandinya yang itu itu kan nyaman juga itu. Kedede istilah musta'mal. Nyaman juga sedikit, ya kah? Mandi sebelum subuh insya Allah jalan aja masih banyak, ya kalau. Nah, atau orang ada yang bisi penampungan banyak, nyaman juga kayak itu. Nah, amun lewat selang langsung atau lewat shower tadi, maka itu kadede juga istilah air musta'mal juga. Nyaman juga sedikit. Nah, yang berhati-hati itu ketika kita mengerjakan mandi wajib itu apabila airnya sedikit. Nah, ini nang hati-hati benar. Misalnya baknya halusnya nang kayak ini aja nah. Ya kalau baknya halus kayak ini gayung misalnya. Mandi kita sekalinya nang bakas mandi wajib tadi tak buatan pulang ke dalam bak nang halus tadi. Maka bak air yang di bak nang halus tadi menjadi air musta'mal. Nah, ini hati-hati. Maka kada sah mandi wajibnya. Maka apabila mandi wajib ini kada sah, sembahyangnya atau umpat-umpat kada sah juga. Kada sah juga. Nah, ini jadi kita berhati-hati. Nah, jadi bilanya mandi itu PRT ya. Pembakal kada ada panglaka tugas sedine. Keluar kota kalau sedine. Nah, jadi bila kita mandi nih bagayung atau jidar itu harus ke atas kita mandak sedikit. Sebab banyunya sedikit. Kita takut anakan bila kita haratan mengubui tadi embernya di bawah sini misalnya tak masukkan pulang ke dalam situ, maka air itu musta'mal ngarannya. Nah, jadi anak ke atas bilanya bajunya sedikit. Amun nang mandi lewat keran tadi langsung lewat shower, nah itu kada apa-apa. Atau di bak nang ganal, nah itu kada apa-apa. Nang di sungai tadi tuh bulang-bulik bajunya ning itu juga kada apa-apa juga. Nah, nang perlu dikhawatirkan ini adalah baknya nang halus. Nah, itu hati-hati sedikit. Nah, balainan lawan kita mandi sunat Jumat. Nah, walaupun baknya halus, itu kada apa-apa. Kada musta'mal tuh. Sebab mandinya mandi sunat. Misalnya nih ember halus ya kalau lah. Mandi kita di situ. Mbak itu tak bulik pulang ke situ kayak. Tapi mandi sunat Jumat, nah itu kada musta'mal lagi. Masih bisa kalau dipakai sagan baudu, kada jadi masalah. Atau kita mandi sunat hari raya, sunat ya kalau dah. Di air yang sedikit, imbah itu banyunya tak masuk pulang ke dalam air yang sedikit tadi. Apakah musta'mal? Kada musta'mal juga. Sebab mandi sunat. Nah, jadi apabila mandi sunat itu kada apa-apa. Nah, itu ada keterangannya di dalam kitab Minhajul Qawim. Nah, kada apa-apa. Atau nang kita baudu nih nang ini bak halus misalnya atau di ember. Nah, bakas apa nih basuhan yang pertama tuh, nah tuh hati-hati itu. Apabila masuk ke dalam ember nang sedikit tadi, maka itu menjadi air nang musta'mal juga. Tapi apabila basuhan nang kedua, sunat sudah kalau. Basuhan nang ketiga bang, sunat. Biar tak masuk ke dalam ember nang sedikit tadi, kada
kada musta'mal. Nah, jelas kah? Nah, ini harus paham dulu masalah banyu musta'mal ini nah. Atau pian mandi imbah bagawi seharian mandi biasa aja. Awak aja nang rigat najis kadeda misalnya. Seharian dah di toko misalnya nih. Lalu ay mandi banyunya sedikit tabulang bulik ke situ juga kada apa-apa. Sebab mandi biasa. Atau nang kayak ini nah banyu nih ulun culupakan ke tangan ulun ke dalam sini musta'mal lah. Ini banyu ini ulun kada hagan apa hagan menculup bener itu kada musta'mal. Sebab tangan ulun ini kada hagan apa hagan menculup bener nang musta'mal itu bakas mandi wajib, banyu bakas mandi wajib atau bakas uduan wajib nang pertama. Nah, ya kah? Jelas kah? Nah, menang selain itu kada apa-apa. Mun diculupakan ke tangan ke dalam sini kada apa-apa. Nah, sebab kada hagan pakai napa-napa juga. Nah. Kemudian lagi sebelum kita mandi wajib itu disuruh kita bakubah dulu. Bakubah. Lain bakubah nang kayak kuburan wali itu lain mulai PRT. Bakubah itu diberesihi awak dulu jar guru-guru bahari di Martapura. Nah, ya kah? Beresihi awak dulu. Kalau ame hilangkan rigat, menghilangkan najis di awak dulu. Nah, jadi jangan langsung mandi. Apalagi imbah semalaman sudah. Ya kah tahi mata ada di muha tampung nih ada kalau mungkin pasti kita beresihi dulu awak nih. Nah, hanyar kena berniat. Nah, bakubah dulu diberesihi dahulu. Dan sebelum kita mandi wajib juga, apabila sesuatu yang menghalangi air ke kulit, hilangkan dulu. Misalnya ada hendeplas kah di awak sini hendak mandi wajib, pacul dulu. Ada salon pas kah di awak nek, pacul dulu. Atau PRT misalnya imbah beurut, pakai minyak lemak awak dulu lah. Nah, dihilangkan dulu minyak lemak tuh. Jangan langsung mandi wajib, jangan kedesah kayaknya banyu tercampur lawan minyak lemak. Nah, hilangkan dulu. Jadi apa-apa aja nang menegah air ke kulit hilangkan dulu. Ada cat misalnya di awak, hilangkan dulu. Nah, itu nang digawi dulu sebelum mandi wajib tuh. Nah, hanya kita baca kitabnya ya Allah. Nah, Faslun purudul gusli isnani. Nah ya, ulun baca dah kitabnya nih. Nang pertama an-niyatu wa ta'mimul badani bil ma'i. Jadi fardu mandi ada dua. Arti fardu mandi ini yaitu rukun mandi wajib itu ada dua. Nah, dua macam ya. Kadang alih menghafal nih PRT ya. Yang pertama niat. Nah, lain gayung tadi lain lah. Kalau yang pertama niat. Nah, adapun niat ketika mandi wajib itu tasarah aja. Mun kita baudu kan mulai muha dahulu ya kala. Nah, adapun mandi wajib itu boleh mulai tangan dahulu kada apa-apa. Hendak mulai batis dahulu kada apa-apa. Cuma yang sunnahnya nih mulai ke apa? Mulai kepala. Kalau mandi di sungai ya kala. Asa supan-supan ya kala. Imbah tuntung bakubah awak sudah seberataan. Hendak berniat kayak ini ketahuan orang kisahnya nih. Anu batis ke dalam sungai situ ya kala buyang-buyang akan berniat di hati saja aku mandi wajib fardu karena Allah taala angkat sudah mandi lagi habis akan. Nah, itu tekniknya tuh PRT ya supaya kada ketahuan orang. Hendak mulai kepala kayak ini nah pina husu bana ketahuan orang ya kala. Boleh aja mulai batis dulu. Nah, jadi bebaslah mandi wajib nih. Asal permulaan air menyentuh awak kita. Mulai kepala kah, mulai batis kah. Nah, itu kada jadi masalah. Nah, itulah yang tentang berniat tadi. Nang pertama tadi nih niat. Nah, nang kedua
Yang kedua yaitu rukun mandi wajib membasahi seluruh badan dengan air. Nah, lain sabun tadi ya kalau. Jadi yang kedua membasahi seluruh badan dengan air. Mulai daripada ujung rambut sampai ujung kaki itu wajib dibasuh. Nah, jadi apabila orangnya lamak, misalnya ya kah, orangnya nih lamak, maka wajib membuka lalipatan-lalipatan. Nah, ketika mandi wajib tadi, betangkal-tangkal orangnya ya kalau, nah maka wajib dibukanya tadi. Nah, dan pulang misalnya segala lubang-lubang, lubang hidung, nah itu wajib juga tuh. Ya kah, lubang telinga nang johirnya nang kelihatan ya, jangan dimasukkan banyu ke dalam telinga, jangan. Nang nampak kita lihat, nah itu wajib tuh. Termasuk juga ketiak. Nah, ya kah, amun kita mandi nang kayak ini aja bakubui, kira-kira ketiak masuk lah. Nah, kada masuk itu. Nah, jadi ketiak waktu kita menyimbur sebelah kanan ini, ketiak sebelah kanan yang ini dibasuh juga. Nah, ini hati-hati sedikit kita mandi wajib nih lah. Soalnya bila kada sah mandi wajib ini sembahyang kada sah juga kena. Waktu kita membasuh sebelah kanan ya kalau ketiak kiri betis nih, ketiak kiri nih kanakan juga. Waktu kita membasuh hadapan tak masuk dia pusat. Apalagi pusat nang berlubang, nah itu harus dimasukkan nih itu. Lain pusat nang bebujal, nih keluar berdahulu kada apa-apa nih ya kalau. Nah, jadi bilanya berlubang tuh wajib tuh. Nih nang di belakang sini nah sambilai juga, ya kah? Nah kayak itu tuh cara caranya tuh. Kemudian lagi wajib maurai rambut nang digalung atau nang dikepang. Tuh bahari bang lah. Wah ini adakah lagi nang di ayam kah? Bebinian bahari. Nah makanya tuh wajib maurai rambutnya ketika hendak mandi wajib tadi. Amun kada diurainya kena kada sah. Sebab lelakian kah bebinian kah apabila inya mandi wajib itu rambutnya panjang wajib diurai dulu. Kada boleh begalung, kena kada sampai banyu ke rambut situ atau di kepangnya wajib juga diurai, ya kah? Nah jadi rambut nang digalung, rambut nang dikepang itu wajib juga diurai. Kemudian lagi dan wajib pula ini ulun mencari di kitab lain nih lah. Dan wajib pula membasuh dua lubang telinga nang nampak. Nah ya kalau jangan kada dibasuh nang nampak ngini nah. Wajib juga dibasuh. Dan wajib pula membasuh kaki yang pecah-pecah. Batis kita nang pecah-pecah ngini nah wajib juga dibasuh. Menuih ini jarang pang lah kecuali orang nang behuma kah, mun orang bagana di toko berjualan kada nang pecah-pecah bang. Nah wajib tuh disampaikan benar nang pecah-pecah tadi. Dan wajib pula menyampaikan kepada orang nang bakulup. No, nang bakulup tuh nang kada besunat. Ya kalau nang kada besunat kan takulup pula tuh. Nah, maka wajib dibuka kukulupannya ning itu nah. Baik nyahatan baudu ataupun mandi wajib dibuka adalah aja mungkin ya mungkin inya hanyar masuk Islam kah ya kalau. Nah jadi waktu inya mandi wajib tadi nangaran belum besunat lagi ya kan jadi kukulupan yang itu dibuka dulu sebab situ kena ada najis sebenarnya kada diberasihi. Nah kukulupannya tah mbah pang jaman sudah tuha disunat lah orang masuk Islam tuh kayak pak hukumnya tuh tergantung sidin. Kalau sidin wani boleh lawan kadada unsur penyakit lawan sidin. Amunnya sidin misalnya apa itu gula darahnya tinggi, nah kada usah gen. Ya kah? Jadi beban lawan sidin gina. Amun gula darahnya normal aja, sidin wani aja ya terserah aja kan jadi masalah. Mun sidin gula darah tinggi misalnya, nah kayaknya jadi beban lawan sidin kasihan sidin. Mun sudah tuha disunat.
Tapi kalau kadada sidin wani penyakit kadada juga bagus saja disunat dah. Nah, jadi bagi orang nang bakulub itu wajib dibuka ketika mandi wajib tadi. Kemudian lagi dan wajib pula bagi perempuan ketika mandi wajib itu duduknya seperti qadha hajat. Nah, ini banyak ada tahu. Ya kah? Pian namun hakun melajari bini nang kayak ini nah. Nah, amunnya bebinian lelakian kah? Ini kayak ini duduknya. Nang kayak kita behera nih. Kalau bakubui nang kayak ini aja kada masuk. Jadi wajib dibuka kayak ini nah. Nah, kayak kita behera nih. Lalu kena disimbur lawan selang kah atau disimbur apakah? Kemaluan bebinian tadi. Kalau kada kayak ini ada sah bebinian, nah nih bebinian lah. Nah kayak ini caranya. Nih pian gen melajari bini berapa tahun ada juga kadang kayak ini. Nah jadi wajib nang kayak ini munnya bebinian. Ya kah? Sebab bila kada kayak ini nya kada masuk kena bebinian tuh. Ya kah? Nah lelakian bagus juga nih nang di pipikangan sini nah. PRT ya. Wajib jadi basuh nah ya kah ini ilmu wajib ini lah kita tuntut ini kemudian lagi wajib pula membasuh lubang anus apa itu lubang murid kah nah kayak itu juga cara membasuhnya tadi supaya masuk jadi dibasuh je nang lubang anus tadi. Nah cara membasuhnya nang kayak itu nang kayak kita behera tadi. Ya kalau nah jelas kah? Nah jadi kita sembarangan aja loh mandi wajib tuh lah. Mau ulun dulu kalau dulu kada kayak itu aja. Nang kayak ini ya pulang kebiasaan banyu nang sedikit tadi ulun melihat di bak sedikit di sisi 7 tak nah mustamal tak. Hati-hati banyu nang sedikit tuh anda ke atas kah. Nah. Kemudian lagi nah nih banyak tegawi kita. Ya kah? Hati-hati nang besamir rambut. Nah, ya kah? Kalau kita tahu bahannya daripada pacar atau henna maka hukumnya boleh aja. Kita tahu besemir misalnya PRT misalnya bisa mer ya kalau hijau sini habang, biasa jangan hirang aja. Tapi harus yakin bahwasanya semer yang kita gunakan itu daripada henna atau pacar yang kayak di kuku tuh. Kan pacar di kuku tuh masih tembus, asal jangan kotek aja. Nah itu masih dibolehkan asal jangan warna hirang. Nah apabila bahannya tadi daripada cat kita kada mengerti juga menggawa kada usah. Nah, dikhawatirkan apabila bahannya tadi daripada cat, kena kada sah mandi wajibnya. Bila kada sah mandi wajib, nah kada sah juga sembahyangnya kena. Nah, jadi apabila kita kawa meyakinakan bahwasanya semer rambut kita itu daripada henna atau daripada pacar biasa aja, nah itu boleh aja asal jangan warna hirang. Nah, kan janggut Habib banyak habang lancak lah, itu kada apa-apa. Memang dari pacar pun sidin tuh. Nah dari pacar. Tapi kalau bahannya kita kada tahu, apalagi dari cat, nah itu nang babahaya. Nah ya kah? Jelas saja kah? Nah, kena selanjutnya pulang, nah nih sunat wudu lah. Sunat mandi nang jarang kita gawi kayak ini bisa juga kah seumur hidup menggawi. Rasulullah tuh, ya kah? Rancak menggawi mandi beimbe lawan bini, suah lah kepian kayak. Banyak ada suah kayak bim, diamalkan ya sekali seumur hidup barang. Kai menggusukakan awak nini menggusukakan awak kai. Nah, itulah kemesraannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi di kamar kayak di kamar mandi seorang, amun di batang banyu pira kena. Wah ini zaman pira ngale urusannya. Nah ya kan, nah itu nih
apa sunnah Rasulullah tentang mandi nang jarang nih digawe orang wah ini. Bagus saya maunya di kamar mandi kita seorang dah. PRT ya. Nah, dua laki bini tuh mesra bana ya kala. Nah, sambil nang laki menggusuk nang bini menggusuk nang laki. Nah, itu nang jarang berlagi sunnah Rasulullah nang digawe orang wah ini. Kemudian syarat-syarat wudu minggu yang akan datang insyaallah ya kah lanjutannya. Wallahu alam bisawab. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.